Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun tai makalah kang kaping 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad sangking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulihi taala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan tan khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan itu maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur iku ora dari grenjet sampai wong wedok. Layar gopu itu ora seneng sapa Nabi Yahya binisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes dan liman isyarat berarti balik krana ngalang-alangi sahabat. Beliau bisa mengekang sahabatnya faktor hal itu. Wa nabiyan lan Nabi Yahya yo dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Niki latihan ngalim tafsir sangka lafaz mufrad terus ada beberapa ahli tafsir dan saking ulama riyin itu nafsir Quran lewat napa mufrad napa mufrad itu kalimat per kalimat jadi boten ngenteni persusunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidina Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supaya Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abdul hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid, padahal hakikate Yahya namung abdul kawulane. Lha niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Ora kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti mbok BPKB ngalor ngidul mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Ada men delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Kira berita artis yang kaki gobeng itu berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi itu gak sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu gak terkalah. Kan jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Karena Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya digoda setan tapi tak lono. Jadi Islam ning Arabku. Jadi Islam wis nyerah, napa? Nyerah. Lan setan iku kula barang ngukuru, setan lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu, nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Jadi sing darani sayyid saya niki kula cerita nyerane jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Jadi di antara teori tafsir itu maknane mufradat, nama maknane mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsu setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Ya paling panggilannya ya abdul dirham. Wa ya abdul mar'ah, no? Lane Nabi nanti buka teng sahabat Ta'isa abdul dinar wa Ta'isa abdul dirham. Celaka banget wong kok kawulane duit. Pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora suka masjid. Muga aku sing suka gerong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsan.
Wong tahu ditugoni Nabi Muhammad ape-ape wong donya di masalah, cuma tahu tugoni wong-wong iku ya tetep ono masalah aneh-aneh wae. Pemenang penggemar, kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia gak masalah, ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji. Tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah dari mau ditugoni balamu iku. Masalah iku pakete wae. Dunia. Wes akhirnya sampai ke Indonesia, sampai Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga yo lama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas apa? Ora ikhlas. Yo swarga ndek ra gelem. Imam Mustofa yo swarga ndek. Angel apa? Nyimpen wong iku kok neraka ora gelem padahal pantes. Yo kok. Padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ya wong jenenge. Kulo nu termasuk kagum ya kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya sendiri. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir. Tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok. Karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kayak itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budak turu. Anak itu ceblok iki WA, nanti budak WA. Selesai wae kada terus nah. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat utawa budak? Budak ya, enggak apa-apa. Gawa rapopo itu dari nama Nas. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani Sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalahno hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan itu kalahno orang. Jadi ra oleh ngekeki harapan duwe. Presiden iki ora oleh, tapi tetep lumayan. Nek presiden wong apik lumayan. Nah, setuntas masalah ya akhirat itu. Dunya ya ora iso selesai. Mau dipimpin nabi ono munafik ono wong kafir. Mergo dunya iku digone napa? Gone napa? Masalah biasa wae ono masalah. Selesaino nek iso nek ora ben kok repot apa? Kok repot. Ndar ora urusan. Alal hawayus dipimpin pantes-pantese. Kulo ni pantes-pantese mulang. Terus dadak oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangko ora dadi roh. Sangko rondo tapi terus ambisi nemen-nemen. Mari kecewa, mari lho. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadab. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini nanti tak isa abdul dirham, tak isa abdul dinar. Malah nanti kitab-kitab Imam Ghazali luwes paramannya. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawa nafsu. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsu. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning dunya napa? Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja pama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin itu tak jamin 100% itu. Nah, wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini iso ngalahno nafsune ambisi terus gelem mulang, paham ya? Kulo kadang ngerasa takabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kulo siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin.
Jadi tidak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau di sahabat itu sampai menjauh pernah ada satu dialog sahabat yang ingin sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok oleh sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ahat. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa langsung. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah, fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ahat. Saya ada akan mengangkat rokobah dia wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmin nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama. Kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya. Kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Jadi gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon saya digiring dengan pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilaharu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Kakek argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres ora ngelan. Oke, wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ana dan itu sah araita manit takhila ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi araita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Ittakhudha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu. Itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya. Itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang blotok. Lho kula kan di sana ini sering njuk sepura bojoku. Bukan karena saya inon kubur, karena tadi. Justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi. Nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak pun. Kalau biasa jadi sepura anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji tidak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi ya Pak. Hadmun nafsu mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyon sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Dari Kang Mustafa, yang Mustafa, yang jenggot, atau dengan kamu jeneng dhisik itu Budiono terus Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik kau. Nama dulu milenial terus Gapes ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh tunggu di Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu isma'u. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adzituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafaru wa zakatau wa tuhuru. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu dijadikan kafar.
Kita enggak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis Abdul Nafsi. Di sini disebut Abdul Ghadab apa? Abdul. Nah sebenarnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji, nggak apa. Jika pilpres ini nggak seru. Baru cukup di presiden nanya, wah ikut balgatan atau ibadah luar biasa. Orang wes kok fitnah gak jelas. Saya ini melok. Ini parah. Lho kula gak jenengan takoni ape sampai kula sowan teng mriki lho sampe. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi dulu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikilku sowan. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Iling-ilingan aku cek sopan. Lho gue ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Tak jane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa. Nek wani. Nara wani tak somasi. Iblis mulang iki. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya awal. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyak sampai sahabat ya orang yang biasa mulia. Jadi Nabi kemangan kalau budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga. Darah ini budak bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelemuti. Terus tisune nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arab sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai sen to ora? Ayo coba. Sini saya juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok lamuti dirimu. Isen enggak? Ayo coba. Oh, isen kan. Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isen enggak sak Mustafa isen RT padahal. Kok darane kedung sangan kok ora tau. Itu pakan perhitungan. Malah bawa warak barang, nak diundang bupati mangan suwisi. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Dari waktu sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantas sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Ya saya ini coba nih isin belanja nih pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu juga akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti selesai ke pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Wah, celok ketok itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai lah. Biling-bilingan anak kita itu awam. Wah. Saya ke Joni aku takut kalau mau minum takut saya. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Ya sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini habis santri tapi lucu dewi. Allah itu pernah nyifati Nabi-Nya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang Rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong, wayam suna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Jadi Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal itu. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan dibeli rum disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah nggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan yang terjadi Rasul, ikan asumsi saya tak poso. Ya santai aja dia. Kue tanya nyanyi, gak regani wong mana? Lah kok dirego? Orang Nabi kelakuan kue itu, mana kira jadi Nabi, jadi kiai orang.
Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Niat poso jubile jam 8 Aisyah masak enak itu garwane itu. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. Idan uftir, ya sudah aku rapi poso. Ya rileks orang kok sok religius istiqomah dalam ilmu ora ono Nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, untuk kriminal-kriminal ini diajari milih sing untungno. Aku ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abduwah, kabduwah ora abduwah. Dari sapa kowe? Abdu tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul wes saya ingin ini, kena pas main WA gue eling sholat atau pas sholat eling WA. Saya gimana jawabannya? Ayo jawab kita sih. Kayak misalnya ATM ketelan mesin, pas sholat eling ATM, apa pas ketelan mergo demi sholat. Jadi pas ngebono ATM, orang Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja jawab. Ya saking takwam pangeran nglebokno ATM wis mlebu ya urung kok nek nabi ini Allahu Akbar langsung gredeg nang wangis mlayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono ayo tak jam keluarga iki. Apa? Apa wis ana adzan antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tebandri itu berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba, sing jenggotan ayo khusuk lah ayo. Nak sing ra khusuk karo anu sing kowe. Apa kowe misalnya ATM mbok lebokno sono adzan tetep mbok terusno apa melayu. Zaman sahabat orang ana udah. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul baidah menjadi sholat yaumil jum'ati fasau ila dzikril wadarul baidah. Darul baidah maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel mbok tokno mbok terus kira-kira. Kabeh tak sing ngaji ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun, panjang. Ada perkembangan. Ya tetap jupuk, ya dia kok tadi ulmal loh. Tapi ojo terus kok. Ben wiling-wilingan orang lakoni aro'aita manita khuda ilaha. Mane Nabi dawuh apa wudu ilahin ubida bil ardi ibu hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi darani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan itu. Orang kok terus kayak protes, ya orang mungkin gue sak goblok-goblok ke uang mengerakno duit ATM. Kita ngaji khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuan cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho meneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi anggere piyambake mun salat utawi terus aku nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan, cek sombong.
Saya dengan Hasan tuh anak saya, kadang kalau gelo berperkara, kadang yo pengen ngentek bareng karo sujud. Gusti cek angku kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengeneng sampean, tak pernah eling sama amal grip udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mau sujud piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taro rukaan sujud. Wong pangeran ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran apresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene supo ora aktif-aktif banget. Karo dene ke dilurani lha opo komunikasi nang mbek jurkam-jurkam. Iki milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengoran wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran untuk takokane takok pangeran. Lima ada tahtaru hada, walam tahtar hada. Terus dia jawab begini. Di anakku kada mbahmu pangeran akan aku bodoni. Sekali-kali bilang pangeran tuh, senangnya kok ada berita nih, anut pangeran hukumnya. Abel ini malah. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek alim tafsir tenan, kowe cuma sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi gue dunia pemeran Susana yang film budak setan. Nyatane gue yo kalah mbek napa? Setan. Gue sering ndelok film budak setan. Gue iling-ilingan, nah kelakuane gue cara ketok yo ngene. Sofyan As-Sauri dadi wali ruang tamu terus sering wiridan kok biasa dene. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane iki kan. Dene dadi wali gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dene setengah 12 tentang kono. Misalnya asar jam 3 ya dene jam 3 kurang 5 menit tentang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya dene yang mepet ae pas kono dene wong alim. Wong alim wis fasis ngono kula ora kuat wiridan iki mesti aja. Ditakoi, kenapa Anda begitu? Aku itu izin ke pangeran. La aku lukal abdus, kok budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misale aku dadi cadaleme Mbah Mun, ngerti nak jam 8 misale yayu yo gekno kopi misale. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, hak gekno kopi lagi. Nah ora yo ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang mono pangeran manggil hayya ala sholat tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya dari Sofyan As-Sauri itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni diceluk. Ora budak sing apik setempe ngono, Pak. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong nek ora wali kok ora mikir ngono. Esok ya mulai yo, wani. Tapi tak jamin tetap rawali, mergo gak inisiatif dhewe. Mau iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu tidak dengan idenya apa? Tidak dari idenya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare iso wali ya sing koyo mati gaya-gayaan lah, lumayan. Jadi Sufyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakatnya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan As-Sauri masyhur di kitab itu. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga menggaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutup oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue itu murid guru. Apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah, gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen namun niatmu itu mergo yakin lalinan. Karena di sini orang murid gue salim, jadi ngerekam itu dianggota duit apa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Gue udah Imam Syafi'i nang roh Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadil lan tak kau.
Muzani, Robi, ya, terus Muzani, Robi, Buaidi. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hanbal. Tapi ini buatan terhitung karena akhirnya Ahmad bin Hanbal itu mustaqil punya mazhab apa? Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaidi, Imam Robi. Jika kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaidi. Buaidi itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaidi, karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaidi, sehingga disebut qala fil Buaidi. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sabi, la arabi ba'sa, mbah aku ora ero. Ya ora apa-apa. Muridnya terdebat, maksudnya ora apa-apa itu piye? Cara kowe nak ngomong kan gak debat, kan gak paham, dadi ra debat. Jadi ra paham ya barokah mari ora debat. Jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki. Jadi kayak misalnya jadi Imam Muzani tak takoki. Imam Syafi'i ngendikan ngene, ini kisah nyata. Sing darani najis kuwi. Misalnya taek kan najis ya, uyah. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin. Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Lalu terus muridnya bingung, terus muni definisi bang, kita murid, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener, orang bener gue itu sumber hukumnya pangeran, kurang definisi, pangeran bukan definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah, kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim itu rai saudara para paham ya. Maksudnya ngeten, ruangno awas, engko bari iki insyaallah lumayan. Ya ruangno ya Mas. Misalnya kowe duwe kertas kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusuk lah najis gak? Najis. Oh mutanajis, mutanajis artinya iso disujeni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak dong, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua didefinisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojok. Ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Paket murid. Kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Apa aja? Mani ya? Mani liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Iya, ya terus mulai. Lah nak pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to wong mak campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Oh, nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nabe salat, ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndok pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Lu ora tau ngaji fikih kok. Jadi kula niku iso ngaji ngenten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam tauhid. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Niki kula jek mulang salam tauhid. Rencana kula pasanan kula mau maca sulam safina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek ora ngaji fikih. Kemudian pengajian kok tambah bahaya, mau uang teko pengajian swarga, delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Bro, lalu itu tetap ora halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ono definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sebalik loh, jangan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misalnya ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kajak sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab
dhewe mergo kacek sak jengkal, apa? Kalau sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal lah nak wani. Narang ben guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marah bisa tanya. Nak wani. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Ngono. Imam Syafi'i saking alim, ono sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kalau hafal takbir niku, karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter, ono sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Liwat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misalnya zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri bro. Lho gak iki wis inna muhala kasih minal haq, barang hak ora usah pira-pira umum. Kuwi kan berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang senti lho kan gak ngukur lho. Jadi gayanya sok khusuk. Biro sih, kan agak mentolong. Biro sih, kira senti. Lah itu kan uyah itu cair, lewat jalannya uyah, apa mani itu kan cair. Lewat jalan kira-kira. Jalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuk edok. Kira-kira najis terus. Najis. Tapi ulama ijma nak mani itu suci. Lah iya terus dibantah murid, laukan al-maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang najis. Wah, Imam Syafi'i ngamuk. Bantah muridnya ngamuk. Ya tapi ya seneng, orang muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama model di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng orang muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudrah ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan khalisan sa'iqal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya liwat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ora usah kecangkeman. Murid jenenge ngono. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono. Iku kok ono kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia ku kok negara kabeh ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Kok syukur kok kowe rapati fasik. Kekancanan wong alim kadang mari hasud, wong kok enake ngono dibubuhi dihormati, ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang kekancanan wong fasik syukur muga kowe luwes oleh dibanding. Bareng kekancanan wali dibutuhi wong akeh untuk salam template malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mergo butuh pengelolaan pikiran, seperti yang aku qalibal qulub tapi qalbi ala dini. Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku malah dosa ku kiai latihan yo ngono iku. Maksudnya piye, Gus? Lah rumah samu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu.
Nak ayu. Nafsu dadi dekne mermen ora wong ayu tok ora ngelek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora? Gelo lah gelakno wong dosa ta ora? Dosa, dadi kowe ra delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ge nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tanglet pulau, Gus jenengan biasa kancanan Gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus gede. Meskipun rakyat-rakyat ini ya tambah akrab, podo akrabnya lah kalau dulu tak anggap kafe kaulane pangeran. Lagi aku takok apa jok ngandani tak? Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tua aku, cangkeman. Nah jok ngandani tak kandani. Nanti nang kersuan aku ya mek cadalem. Cadalem wis wireng dudu niku. Tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini pokoke mek wong cilik terus ben ati kula halus. Kalau sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah, wis kliwat tau. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula salah takdir mah. Aku ora tau nyelaki wong. Gue sampe dikirimno pangeran kenal kenal ora yo wis terus. Makam kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi itu penting jenenge ngaji, mergo dunya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri wak wong top, kok pejabat, dadekne kowe hasil. Kancanan wong sing lumpuh, dadekne kowe kepengin amal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin amal, kancanan menteri kowe toma. Apa iki? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma. Jadi mental toma, mental ngamal apa itu? Ngamal. Tapi nak kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud itu ya. Lek sampe takdir wae. Aja buka bersama ya melo, kan mangan barang mulai. Tapi harus toma. Ngombar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma, tak kesimpulan. Lho, buka bersama tok. Nganti takut-takutan iki liyane. Lah, kok ngene tok? Lah pinter. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe to. Saya juga di sepura pengeran. Tapi yang jelas, kalau setuju Imam Syafi'i pengeran rasa mbok warai. Karena tadi ngelolati ku gak kan. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak. Sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Muhammad. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya. Misanan sama bapak. Saya aja menangi tapi saya ada paham. Menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau. Mungkin karena beliau muka sapa tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak. Duit akeh, jadi Muhammad cuma ada 3 slot. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Soal itu. Jadi ini dibuli ngono, ngomong hasut, dan ini tenang ya. Terus kan gue banyu sak gelas penuh. Mungkin melampah-melampah bekulah, tapi syaratnya gelas ini jangan kotor oleh kocak. Jadi numpak Mercy gue gelas bentuk oleh kocak. Jadi hati banget, bisa menggunakan. Bareng-bareng apa? Penak numpak Mercy wong. Boten penak mesti cukup. Dari Pak Hamid, podo, aku bang parak pengeran dulu, jogo parakku pengeran orang jogo duwe, masamu penak tapi.
Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan dipengaruh akeh jari ini. Tapi aku serak kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau ndongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono to. Tapi kon eling ra ini Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng kamu elingnya ternyata gaya Mustafa atau seling nih. Tapi ini Allah sih. Terus nyifati Allah gaya makhluk iya lah gaya Mustafa bareng terus seling nih. Paham? Nah ini penting saya utarakan. Jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i. Jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masuk. Soalnya saiki kabeh di analogi kabeh di kias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Baqir. Masih cucunya Kanjeng Nabi berapa? Ja'far Shadiq bin Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur jenis ini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Saya Ja'far Shadiq itu kan agak-agak pernah agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival beda jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Sayyid Ja'far Shadiq itu akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Di Parani Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan? Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwalus sahabah, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah saya harus mengkiaskan. Terus hati misalnya, coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nazab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dzamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah di zina arba'atan wa bil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane ora mateni gede tenan dosane. Pemane mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemane sing jenggoter sing khusus tambah gede. Pokoke sesuai wae. Makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi setelah tidak jangan. Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i sehingga meskipun kita punya kias masif. Ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya?
Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah. Ya sakit tuh misalnya Pak Budi bin Mustafa dagangan telur ayam, Akbar buji. Enggak pemangan izin mergo bar nyekel apa? Ndok tuh lewat jebul. Paham? Lu repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimutin ini contohnya itu. Bakorut biasa. Dulu itu kalau giling apa itu? Beras, apa itu? Giling beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek. Tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Jika kalau orang giling apa? Gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekali ning kuno-kuno giling tebu, giling gabah ra nganggo apa? Sapi utawi apa lah unta dimuter napa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burkini niku ulama tok ngamuk dene. Takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Iku bener. Orang kalau ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Karena Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing utilu daili, yang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah sini apa? Maxi ya. Ya kira-kira di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Nah, sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang itu dadi aliran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kalau pecahan-pecahan nak diri kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih. Nah, singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Misor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab ini apa? Gailun. Siapa yang Nabi enteng? Yutoh hiruhu mabadah. Ya sanggap aja kok suci. Jadi yang berbar kena najis, kok liwat nah ya suci. Kok kena najis nah liwat nah suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya juga nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid sing ora aping liwati najis sampeyan roh raine. Wis cingkrang lah wis ngaso cingkrang lah. Muga cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sarung tok apa nganti tok klambi nisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak melaku cepat itu kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sarung tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan to ora kok ilmu. Nah ini alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidi-sidi apa? Najis tersalin. Lah kenapa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan. Jadi ulama kabeh melok tasawuf ambek thariqah. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senengane ngono-ngono itu. Itu jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok.
Kalau melok partai sing tarhib, sing seru-seru tok. Tapi buat tenang, melok fikih kan, melok partai fikih. Karuan hati se mayoritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti kok. Jelas kok hati se mayoritillah bi khairan faqihu. Terus ana tenan. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah, itu kan ada tathir secara otomatis, karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dalah, yutahhiruhu ma ba'dah. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Ya. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasannya apa nek hadis-hadis? Jika. Jadi kena nak wudu, ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku ya haram, doror dan bahaya. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Jodoh maksudnya. Ngawur terus gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan ta wong narukan wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletone ta ora? Jawab ae. Enggak kan? Wong gono ayo jawab ae. Ayo sing jujur, bocah ngaju ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresiki? Wis sangke ya. Pengacara. Ya, rapat itu pengen. Tapi dia ngaji ya rada wedi. Tapi ya rada ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gemes Pak. Kalau bangun masjid itu sampai kalau Jumat itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini mengikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin, apa? Taskhin dibakar dengan api, sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api, berarti juga tadi kan ma, turab, api. Tapi juga wudu ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Menang ngomong kangelan tayamum, kangelan banyu. Wudune kok orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas, itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu dalam Abu Hanifah otomatis jadi apa? Ini pentingnya mazhabul arba'a. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang lah. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nara ditakdir wong saleh ra iso ya gitu. Lah wong roh ilmune kok wis caraku kok sampean aku boto tenang tuh. Wis roh ngaji iki. Iku berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul wae. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Sampai berbayat apa araita manit takhudha ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Wal maqala al-qamisa wal isyrun iku analian karamahu wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asar.
Lah jalu ora gini sebisir apa adine agama wa dunya lan dunya kok imani berdiri karo. Maksudnya normal karo ini zahira ini terus menang karo. Madamat selagi ne ana apa arba'atu asya apa pira-pira perkara. Pama mengerti mas dariyah durjatun dan jadi dorong. Adama tidak tamun tamun anak bagia. Tetamu rasa kobar. Siji madamal afniya alayab kalu nabi makuwilu. Selagi ne ana sapa al afniya pira-pira suke la kalu ora medhit sapa afniya bima kuwilu. Lan barang kang den paringi sapa Allah. Donya wiji apik selagi nang sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa agniya min ita'i saiki sange kei wong sing njaluk mimma atau muwasane barang sing dene tidak pangeran. Wala yang nauna lan ora moh sapa agniya al wajibah ing barang wajib alih ing atase agniya. Iki belum zakat. Wa madama lan selagi ne ana sapa ulama iku yak malu nami. Selagi ne ulama yang nglakoni sing dikerteni na amri wana. Ulama e waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulama e waras. Sebelum nglakoni ilmune cewek. Terus amadama lan selagi ijek sapa juala pira-pira sing bodho la takbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Jadi iki bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah ora partai politik kok. Ora tebar personal nebari sapa. Kalau iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al-juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lan ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki abet. Wa madama lan selagine ana sapa al-fuqara iku layak diuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirat fuqara di dunia. Oh kucuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawaiane merbot masjid, mulang ikrok qiraat. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek ini jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu lagi sing ra lulus. Usuke ngono bareng milah berdasar amroh. Kok do pinter to ngerti. Ngerti kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan itu loro, larang nglakoni yo. Penelitian, muga-muga penelitian. Tapi kata ora. Ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora duwe, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane yang Allah. Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf itu fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah kowe kan fikir asli, jadi wali cepet mergo ora salah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Pikire wong Indonesia rata-rata kan mulai baik begitu. Zaman londo wis fikir, dia anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Jadi saya baik sampai 1 hektar. Anake 5 jadi per 5 kan? Anake 5 dia anak 5 bagi selawe. Taqabbala wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi nek soal fuqara biro-biro fikir wilayah biuna. Iku ora ngedol sapa fuqara. Akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau diminta dunia akhirate dit. Lha masjid itu wong khusyuk wae eling pangeran. Akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Lah misale masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong wedi dina hisab dina akhir. Ibang masjid apik sing dilingira Allah tapi datane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing nah, itu malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangan oleh siapa menelingi itu Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Rasa mewah-mewah. Nah, bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah jalu. Nek dikai ditampa. Wae ada ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa. Tapi kan gak ulama, jadi ora kena disalah.
Akan mau cerita ada ulama. Jadi kira bantah, kalau kan gak ulama. Ya wes aku ya. Jadi kalau lu kalah terus sampean. Bantah yo. Murid ada beli. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi kowe enak bantah-bantahan niku enak seru. Bantah-bantahanmu ra mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok. Laukan al-maniyu fi nafsihi tahiran maka fi majrahu ma yunajjisu. Seru dadi apa? Padha alime. Imam Syafi'i ora apa-apa, iku nunjukno kudrohe pangeran, kok pangeran dawuh mbeni farsi wa dalil labanan kholisan saigol di syarifin dadi kowe enak debat ora kok iso kowe ini. Kalau belak-balik ada panitia masjid terus api-api, di manggot dol gue pilihan-pilihan ini, di mari Vietnam. Lah nak ngono piye, Gus? Zaman akhir ra ngono piye. Lah kene jare tak kok dijawab balik lho, bocah kok. Ada rasa takok, ini malah mangkel aku aneh-aneh. Wis piye tapi bangku yo serabakat ulama no. Serabakat ulama piye? Di dunia akhirat ku radong. Roy penampilan lho, pokoke nak cara ulama ro masjid ana wong sujud nangis iku sebar. Nak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sungko. Apa kok kocok kristal. Nak ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat, nak masjid dibangun nak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal hadis esuk. Yo alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo jur awani ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis iki, sing ngaji iki krungu to. Jawab krungu to. Tapi bebo. Lah krungu sing kok ten bebo. Pemene sing ora. Tapi sebab zaman akhir kan. Kalau berarti, mungkin kalau betul nanti pengurus tablet, masjid yang wapi-wapi yang daerah bulan pengurusnya dengan dibulan. Tapi yang bab itu ranu dulu. Ya dia jujur, pokoknya kalau dulu, wong alim tak lupa jenengan, kecuali fatwa gak itu. Tapi yang mendingin, aku ngerti nak berapa kalah, orang kata ulama. Isproye pernah kesini, zaman Ibu Taimiyah mengkangelan ada di sana. Zaman sekarang kitab sinten, subhanallah. Hujjatu halal alam ini belum bingung nanti. Padahal kitab itu termasuk kitab Hindu. Sa'alimnya Sayyid Jalan sekarang Hindu surat Sayyid Ali bin Muhammad Mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ini. Wong bangun masjid kuatik, senajan itu jadi alamat kiamat. Kira-kira dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetap alamat kiamat. Ya ulama di sini ngendikan ya tetap alamat kiamat, tapi ya tetap ada. Perido nak masjid api gereja, perido nak api masjid api gor. Jadi masjid nak api lapangan tenis, terus api lapangan tenis perido. Ya ora gitu. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetap alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, oleh dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sebelum Sayyid Ali wis nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ra kepen pindah ngomong ngono. Tapi kadang orang santri itu yang tersiksa. Lo tersiksa bukan pengurus takmir, masyarakat itu ini ternyata gak iling ngaji gini kan aneh-aneh rasa iling ngaji kuam. Neng babi itu kayak tak bokokan. Aku ya terus potong amrah. Terus tadi jerok-jerok nangis pokoknya kita ngomong wa madamalan lagi nih ke soal fukara bro pikir wilayah dulu nauratul toko fukara akhirnya tahu judul. Ya, madamus lagi ni orang sapa wong akeh fukara iku layak tuku ora ninggal sapa fukara adina ing agama di ahli dunya mudmin to. Jadi cagake agama betunya papat. Wong sugih lumo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol.